أعوذ بالله السميع العليم نعوذ بالله العظيم الحكيم القهار الجبار من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. الحمد لله مجدد الأعوام عاما بعد عام، الذي فتح لنا هذه السنة الجديدة وابتدأها بشهر ثاني. نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، نؤمن به ولا نكفره أبدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من أحوال يوم الزهاد. واشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله ونبيه وصفيه، سيد الأنام ومصباح الظلام، ورسول الله الملك الأعلام، والصلوات الله على آله الأخيار والطالب الأخيار ومن وصاه إلى يوم الآخر. أستهل ذكري قائلا: ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أحييكم عباد الله أيها المستمعين الكرام بتحية الإسلام، تحية الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل الصواب فالبين من فوق أمر الرحمن من صلى صلى مارلا من صلى سبلا من صلى نما سيما جنفين صلو كربلا أمر جميل الله تعالى في البر والبر. قالت سبايا عن إبليس لكي يذكرك على موكا. قالت سبايا عن الشيطان أقول لكي يذكرك على موكا. أمر الرحمن من صوتنا وأنت كلا جلت كبانا على من أجمع فولا. أمر أكلا وأنت كلا فبرخلا فكل مالو علم أني سنقول لك كلا يلا سنقول لك وأسأل كونكون ويا ما دام دوني بعد كلا بلا لا نورو كرمان تمين فوق. علينا الصلاة فعلوا ورجال سنقولنا أمر جميل الله تعالى وفي نانو سنقول فرفنا كلام والجنبي أم بعدين على كل سيارة سنقولنا كاجيان الله على موكلا. أن يسلم الرحمن من قبله دنيا ما يكون قبلان خير على موكلا. فإن كان يمكن سنقدر ما على موكلا خيرا ممن يرى خيرا ممن أنكر الرحمن من قبل يا ربي. من فرطا إلى العلم أنا إمن دونان دانكن يقولوا يا ربي كون تقدم على موكلا. دورس في من أنكر الرحمن من قبل كان أبو كان على موكلا. أنا سأقرر على ما على يا فريق. أنترياني كوفي في ولم تلينا ما نسيبه وكذا. أنت ترياني كوفي ولم مارياما. أنت ولي سمبرة تلا ومنا. على الإنسان فقالي ما كان يقولي أمر الدنيا على درب الدكتور أن فلسطين أنا الإسلام على من أنا مارك عليه الصلاة والسلام نالك هذا على صر سبلا ما لو قام ما يفعلنا أنا أقولان يما لو كني سيفعلنا أنا أقولان ولو تعالى يرسلنا قال لي أنا كيف أنت ينوم كمولي نفكمارو كابلو كافاجو كاولو كعلمو كلا وكمل كوفي
amara salatu lemane salamu dini rahmanu masala ka kala jobawa ale men nana kafiriya digi faraka boy kana sulamaya kamaya noro di anuma ko kana fafeli dunya ndakhira ala mo kera amru lemani na bona salman ya dina babili ba ma be kamla o jamaro ala mo kera ana jamana ala ma sumara mo ala ma diara mo fitna ni balonde ya kono ala ma bora kono amen ma samara kono sama amen yanka ala mo bora ko ya rabbi man santi ala ambali Allah ta'ala ka ana bu ala ma sumara mo ala ma sumara ni ala ma diara mo ala ma diara na ya rabbi man santi ala kanke ko de yumal de ala mo kera atu sabati ko lu ko wayande ala mo kera de ko lu kan ko ala mo kera wa ba قال الله تعالى في القرآن الكريم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله صدق الله العظيم وتبليغ ومن بدلوا يقول لنا اليا فلما يعمل ما كفوا أن يواجب بعض الرب بيدي لولي بيدي لمن كبو الله تعالى بلو kasrobu ke mudi ala danfem bunyanin dola kodi kasrobu ke mudi ala jom bunyanin dola kodi no sayyidina Isa bin Maryam al-Qudusiyya alayhi salam sayyidina Isa ni tumuru kwa makuzi fikri sayyidina Isa alayhi salam ibn Maryam al-Qudusiyya أي الله تعالى الجمال الذي أنا كان والقروه القدس كنت المتال نسمع كنت المتال لا هدي لأن محمد منصور ملوك القرآن مارس أنك لا هدي عليه والله تعالى قاضيك يا أنك كان كرا ولا سورة البقرة لقوال أنا محمد منتون وأنتني قال الله تعالى لكرياتي بالبلي ركعة إكرام محمد عليه الصلاة والسلام أنا اللي من يلي كتابه من جيرا كرام محمد منو القرآن الكريم لي أنا اللي من يلي كتابه سمال ما من جيرا كرام محمد كلاياني أنا اللي من يلي الله تعالى لنعمة ديلا لما عليه الصلاة والسلام من قولا للميان نورو ما جبا محمد عليه الصلاة والسلام قولا قولا كربا محمد ينبا كونكا أنو لما ربلا قال الله تعالى نبلا كولا كسيغا تارو قال الله نوالا كسيغا تارو قال لا والله تعالى قال جوجو كلا قال نجوكلو كان بي أنم هو بويا كالي أبي أنم هو كم كالي أدي أن مغرما كلمة مبليا كلمة أقول يولو أقول أنا ما قرآن أنكنو أقول لا نفرق بين أحد من رسله أقول أنا محمد منتم تفرق بلالا إلى كليات مليون يكون منتم كل ما تمني شامن كأنيا لما كليات من كليات لما ولو تمني كوفة كليات من نرابو كوفة كوكاي ما سوون لا كليات ما كاي تاولي كليات أنا محمد منتم تفيدي على أن لنا بال لك بفرني على لله إيه على لا بو كليات مني ورا بال بني يوني مني أني على ده كان كما كان كلا نمام كي سبب فاني أجو لونكو كي سنا فاني أجو لونكو وما بدو سيدنا عيسى بن مريم القدسية عليه السلام والصلاة قابل الرحمن ومنزل الدخول كفرا فاصل منبالا سبيل والدين كبير سيدنا عيسى عليه السلام والصلاة قبل الدخول والصلاة anniversaire à son sankuyo pour annuler le jour de l'Olympique naïf le 1er janvier à son là quand il dit on le loue pour peut-être que vous avez un autre moment boulot peut-être que vous avez un autre moment boulot ويلون اللي أنقل اللون يسرى أنكتن كأمر سيدنا عيسى أكرم وسوج اللي أنا بلو أكملك أكملكو أنا بطل بيقولا
mais ka no hakili ji ala juma sen seminin dolla ba sen ko la do nyama anya lo ka ko sai na ji ta kera jombali ni rahmanu man tabulu dulu anya lo ka kera de made muno ko male nimme jom sama miri tena kedi mai ka ga sewala bagilla iko kira ba muhammad alayhi salatu wassalam kula mawludu semina nyamba an ka la mawludu ke ya tapmala tare bulu ka damne an nyama duniya ro ka damne aka bangi nyama kana sa le yerema kana te fango nyama kana sa le bangi nyama kana sa wuliro ma kwan sera yoro mi kaira alala kwan joni te ba ko ri an ko ke ko ni asira nanga bulai uro ante ina la anniversaire lu ko ante ina la anniversaire lu ka ke ko ipeti ko ko lu publier ka écrit lu ko an dialo ko lu ko lancer bi ka la arobay kabanga do ni moy fe anu joni junu muso te ba to la ko dinu anu mani na anniversaire ko anga ina pele dinu ko na ka fara kan jina famu kalo ko ni adama ji el ilmu qabla al amal lon ne kan ka ko baraje ni lon ma ko baraje bara be tali la yala bara perdi ni wara ni lon ma ko baraje wala kama sulaiman na to ala ko kira mali fala suratu abu yaqra ako kange ko wala biyo ko ni to ni donaro ya je ko ya lo ya selo ngan ka ni sedi ni mo ni kale kan ka kenya do madide mo ma qurara ini wara ta akenya tuma sai ni do ni ko la ti rema wo kan ka ko be lon ni ka fa bara ni guru wala kama ni kama kule tu men se ni ko su di na e kan yesu ibuasoro sulamaden siama kala santri be kunu sulamaden siama kala sungara temni sum permi kunu suro sulamaden siama kala santra ka poli be kunu kala san jaga poli be kunu 31 fedi Kenya kama ibi ta sura le ma sewa nya bada sura 31 na ko ka bulu bla atayara ka de ngoron tebe kan saya ka wori mengiri ta dobo la ko ni suguru baba ko ko sa nezi la allenna ala ta doda ma ko sa sekti transport ma gondo ala ta doda ma ka to ta ketanti la ko ke mobli ko ta suguru ban non ka ay ka bodde ni lu mele ko tel lu mele ta ka ko lu mele e man na faso ila tranquila e perdira idoni koro te ko men sugulo wa ka chei ma ka te yama no te tranquilo ko bali lo de lo mi ka ka ko nyadu muhammadu man to ngolo ka te nyadu mama nele kuma do kala yina ku baro to bara dite du ko ka de bade ni men kala fa sura bakali ko flalla a te nyadu mana te nyadu anya seli men ni seli ku ni baba ala ma ko qur'an ala wa suratul baqara la أقول وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين أقول والله تلك بلا بنياني على بلو أقول جمع بنيانا ولن ترواكي كما نقول جمع أقول على جسلية جمع سلية تنفال لكما تتارو ما لا تقول سلية كلمة مصرنا كلمة كل سورة المعونة لوا أقول ويل للمصلين أقول جهنم لكلمة سلا جمع أقول سلا جمع إيه جاء مستقبل سلية wala kama kibire tiginya ko nyuma ta poli ko wal ma parta te pole ko frida ni be parta lolu te ko ko contrôler no le jafara ala da khashiina min majidna wa jumlaro ila tini di ke ala arjala so ko ikam be ka jigi to ko ni sella ibolo te ko ima wala kama antara do ko sayyidi cheikh sharif usman madam haidara ako ko seli def ko mayal mais ni kuma ni kara ko ibolo do ba ko ya duma mais billahi seli def ko mayay ni ma soma eseli ñoo ni yi muso ka ita ko me ni muso ko ka sunu dire o ye bolo la maya ko jero me ka to ido na no la bitu la lolu e ki la wuri karfa la ji mena ka na mara ita ite ni bolo mi ma so wala ko me ko ma de ko yele a hi jile ko ka boni ko ka ba to jaban billahi seli def ko mayay me seli es la maya konoli seli es la maya konoli me seli process la maya ko fo mo ko le fami como ko le fam uro tranquille lumbana ane bizo melo lumbali inna isa
aka tayir kale balo kila dinya la istebana la tare ko kola me bine ben de kala ni ma kelen do ko ayye ko baro ko ayyana ayaro ko ke dikara ke bale ni ko ko wa kera mo wonna ko mali akara de ma de mo ko mali ko ta fatte ni aluma ala mo kera trantieni lama ka dan ka punya na punya la trantieni lo seni ka mere ka ko biye de na isa la anniversaire lo ne biye lo punya ni ala do ilo ne ka nyuma do ka ala yebi lo men ye ku ko ka biye na ma ko na ka ni ala yebi yo lo do trantieni wo lo do le premier janvier wo lo do no no sera ka kawandi nyuma ko ka taruku ka dinna isa la tedi ya nyuma ko moyi akara ta na ko men sa ye ka nyuma karawola ka no ka sadaka bawlo ala ka jile te sayyidina isa na ba maryama ma ka nyuma ya tawlo ka na place di wolo ka ala barkala ko bi yelo bay ala bu ala ka jile sayyidina isa na bala wala ka jile ngire la sayyidina isa na ba ibra gaye tranquero ina ka tuma sangulo ka duma domini ismaile ma ka sobo batu luma ka duma domini no dia wolo ka duma no tibi ka tatike ka domini duma ni le tiba ya mawlo sabula ko Allah ta'ala la lom ko nyani ko nay ko aka mun ko ina ni kera akoko biye pe na ni kala anniversary bile trajet kimne no bile jambi wal ma bile no bile jambi bile kan ka kudo ke ala ka ina la ka se wala la jome na ko ne rese wala ebe na pasoro ila transiela ebe na pasoro ila no premier janvier la me ka ke dona ka ke mu ila ile yana miti kambana malaika ka ke sumuru tegela ka ke kamele tegela ka ke meti dala ka ke testi dona ebe on ko mo bononi ala kana ke ko bononi aqulu qawlu hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليه وما ربك بالجبار العظيم ونصلي ونسلم على خير الانام سيد الكونين امام المتقين وعلى اله الاخطار ومن والاه الى يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم وبعد فليستمر من قولك كلنا او نفكر على موكرا يقول لك افضل ينامك wala be jemi ka be na isala tare ko do dayma wala ko salina Allah kenen ko nyaalo kana tiya bati an kana ji do do be janvier an kana ji ko lamay la do te da hidi ya mo qur'ana ko no pour kara ka ko an fa la ila lu kam ko be la ahli bil rusul alam tila tila ni ko to wala tay ko la do akayan na mo ba ga yan la tila ni an la na bela an ba fe bunya ta de buliya ay jeri alay ay tanal bere ani ko isa woni ko won ka fa bunda ma ala bukira inna usaw no ke bani bukiya anna isa alayhi salam kana sa'ilan fa nadra ila jabal alim ففصله فإذا هو بصخرة في ذروة الجبل أشد بياضا من اللبن فطاف حولها وتعجب من حسنها كل انظر سيدنا عيسى يقول مريم القدسية عليه الصلاة والسلام السراجنا sabula ala jom ila sudo ka do sufe bade ila sudo ka do sufe ya ala ko be habil tek da ila kuma do sai da kuma do aka to ade na ila do da ko ya bunayya ka kuma be kini ne ko ne ne kama ako ya bunayya idza nabahum qum fi dujjal fa qum wasfir lis salati wa qamir ako nje ako suba ko ni wutara suba nyamaro ako tumana mena minna no mai suno wadaji be ni kata indoro kono ako yi muli jone ki serki tay katti nyana iki nyana tuma boy mari ko mu yala na plaseli ni hurdil lak Allah taala de ako bi lamne sabe ala jonu ka tu suno ba mo be ni tu mekela na le bana sabo tel la le proton le la pena ala jonu yi ma kala na wele sabe ndilu ro ko tuma do na suno tuma lo ala ke wati kan nilu rokora surtout sur la bawati 3h30 jusqu'à 4h30 suno dia kuma lebulo ni bade milaka ya kanga srabo nama na yete ga jannate illa de yadda jiji la dro o ti ugora kali ka be lebulo ke ima sro makarano ima dimanike ni do tala legi ka men ko yiro ka jima so mai tolo yikoro ala ke yesu suno wala ko kala na rumay ni akullo ndoro sayna in ka firana
tumana mena su jafara atora konke jamba do ya ko lo be akiuli butala ni fa ile konke usampe ayele ni kuru ni sampe aseni ko kuru kuntema awara yoro be kuru ni kuntema asanuma abeni abiri na abriye la ko prekali yoro ni sanunya anala kenya yenya wuka makaba فأوحى الله إليه يا عيسى أبلغ ما أبين لك أعجب من هذا قال عيسى عليه الصلاة والسلام نعم الله يقول لك حاجبك مكان من أخبار الرحمن ومسالة حاجبك مكان كأولي كما ربوا أفلا تلقون لما قهالي c'est-à-dire كما كان من إذا ما كما لا ينتهي إلى أكا كما كان دومي كبور الرحمن ومسالة كبير يتلي في معنى كما قبالا وقال عيسى أقول يالا كبيرة iko no bilin kaba ko men kunani nye kaba ko bere yiri la ne ma kaba ka bonga teminika sayna isa ko ko mari wona jani fa an falaqat as-sakhratu fa idha huwa bi shay'in fiha alayhi mudra'atun min sha'ri wa bayna yadayhi fukawatun wa bi yadihi hilamun wa huwa qa'im yusalli fa ta'ajjaba isa alayhi salatu wa salam Allah ta'ala mana ne sayna isa ka ko be jani Allah ta'ala ka yurani akenni kare yumbu fa yumbada Allah ta'ala ka telde man ci ko ate ka naka sayna isa ya kiko ka chemo ba sanu ma ba dini ya kono akuse beni ta feye yo tarati wo bona kama wa rezen do mileni rezen ko kele wo mileni kele bulo baba do o tigina ye keni loli aya kan ka dini فقال يا شيخ ما هذا الذي أرى قال رزقي في كل يوم فقال له منذ كم سنة تعبد في هذه الصخرة فقال منذ 400 سنة فقال عيسى عليه السلام يا إلهي ثم من سيدنا عيسى كشبربان لولي ما قبل اليوم فين من يا دافع سيدنا عيسى كما يرى فين أكمله ثم من الشيخ السلام الله أقول شيء ما كويا إلى موبا إلى على جنبنا لي سبلا إذا كنتني كعلى نصرة موسيقى ولا كلمة كويا ita mo siko wala ibe ta mo ila kamale ya mo ma kamwe kunya alna kasra yego ko li bulu apo ya shay ya ile mo ba ile ala ko kunya ni ako nyam ka ko kanu na yulo ta ni krepete param ni ani le zenu ni ya ko ko ni yende jari le zeli ne la harbiya le nuruni ala yo sola mena ala ka lo ala ni la domni blaka na dum kanya kasro ta te bunna سيدنا عيسى قال أقول الله أكبر أقول نبي نينكا أقول جرى سانجل بو بدان كنا نياني ما تي أنا بدوكا كنياني ما كني كوكون ساين كمناني على مو كنياني ما أتوقع إلى بدان كنا فوكا على بدوكا فاني تلك mana mena ko ko sina isa ko ko alayhi salatu wassalam aka ala wala aku ya ilahi ya mari akhlaqta khalqan afdal min hadha fa awha Allah ta'ala ilayhi لو أن رجلا من أمة محمد أدرك شهر شعبان فصلى ليلة النصف صلاة البراءة لهي أفضل عندي من عبادة عبدي هذا 400 سنة إن إسابو ألبا أبو ماري أبو يالا جنداني بلو جنفن جنداني بلو يالا جنفن جنداني بلو من كفتا إلي على يورو كتمينين كينيما من يكبر قبضته من الإنسان كما نقول أقول يا لو دامي بلو على كثيرنا إيسا جبي هاتي بكان أنكو أكا كما كان أتنو أنيان تاتي كده أقول على قام أقول يا عيسى أقول والله إنك لنا أن على يالا أقول ني محمد منصور كلا جمن نتوي إيسا كو أحمد أقول منصور ناي محمد منصور عليه الصلاة والسلام أقول ني سبر ما كنون لورا ودوجنا sungoro ma kono tele tallum su sirajina o sira ka wuli o su ka salatu qira'ati bari ala ya kedela anna kuma ni ka ayyaya lailatu raghayun na saw na la sona man do wala yiya ka ban ka na fay ka ba do kenya fay apo sira ki wuli wala ka salatu qira'ati apo ban ko to tella abani ko to na tella apo la hiya afdal أقول والله كلنا على يلا أقول لا سكلوا وبطو ودرجة وبراي أقول كابوني على بلو ميزاننا كتليانا جنبا ملونا نكتب على سان كلناني من بطو براي كميزاننا أنا محمد منصور بنينا على بلو بي
billahi beteni bunya sorola ko nim bunya bani ni lalu na ala bolon fu kiraba muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko muhammadu wala ko te bena joshi amon bama ni ka salatu ke da na ka kara ka hina wala aka ni mabban ni bunya ban soro be kama ay de ko to mi dala billahi fa be ina ko be jigi bere ko ka samara ni ka du e ka mu ya bunya soro te ni kama kila den so itelero mo wakere tunde ko mu ba do ala ko yana ko do ala be mele ka pla kana ko mu me kala ci o ke ka ko du kama ala ka mu mo ko to ci ci umma mo mo ne bunya kama ala ka ko na ka man to lo ala ta ko ka ko ko mo to na ci be abi hu fara ka wolo ka bi ko ma ci ba mo ko ci ma to ni na iko hu di ma to ade ko Allah ta'ala ka mele ka so ko mo to do la kai be ara ci kai jala do ke na ko du kama iko samu dan ga rusali mu to Allah ta'ala ka ku fi dolli ko luti mo to ka du bakal Allah ta'ala ka man to halaki harakika ka musa man to nay fir'auna bi qul qawlun meru rusulu Allah ta'ala ka anu kiti ka bo halaki kala dum be na ke ba men kunya kama ni wuli la do ke la oye ka ala je ye we ko ala sile mo ma da mu salli ala muhammad ibay ko to tay bi trbala e ba de dawre ko fitri wali mais ka leri ka te tisli ka seli wati na ma ko ko ba men namde anta kuma nun lon ka farakira ba muhammad sallallahu alaihi wasallam way ka seli di sura muhammadu kama woni muhammadu tunte ite tamble sura fi kama ko itunte du ko sura ine ya ti dena filado ite woni muso be nay atunte tan jago ka sura ka e kan ka ke wonne ma ni na wi ni sura tu damne na wi itanga ka ko ke ba ga no ta ni reke salatu di do tatabara ido sabula ba ko ala ko allahumma salli ala muhammad adada man salla alayhi wa salli alayhi adada man lam yusalli alayhi ala salatu ke muhammadu ka muhammadu konte jate la men salatu ka wa ya salatu ka muhammadu konte jate la men ma salatu ka ido tatabara ido woro kira lema jini kira ka yo kanga jeji ala kan mamudu matun boye boy ala ko na noro makono su kele o solatul bara abarai ko ka ko ala jombon na san kene ni seli barai mizan mo inna isa ni kali barugo kan ibla ko muhammadu mantum ne ka ko le ira ka anyele la anya do kam man nga turu ka anyele la kan ko jidiri ni ala bu iko lo isa ne ka me ka nga turu dola kebe ka ku ko eyeta ila kala ya sabla ina ka yirila o sara kamalu sigije e ka ga turu dola e man nga tewa o sorola mo bi tewa o sorola e ka ga mo ma ko kafri e ka ga ko ayri ka ga nyeli ka ka kenya akana bono sayre ma project ko judi do project ko judi me ni ma ka kenya ma be duye ngulo iko selite ko judi nyam na ni ma ka kenya ma be ngulo roka ka munda ma ala mukira anya dina ni ka lo nanya bara men kala nya ka lo ka ni bara ko na lo ni ne ka di bara la me ni lo ni ko na bara ni be na ka so ida bara la isa ni na bara juma ni ka woni ke ma me ti anu muhammadu matuni an se bana be ko la ba wati suru nya kama me ni ala sonama na do faro yi lo ngore be se bidi insha Allah na do faro yi lo ngore be se bidi ka sara ala la qabla har jero ala bo kera Allah ta'ala na lo mbado le bi mo kan ka sara ka bo lo me kama na barai be dini ka double isa bunya kama Allah ta'ala bo ki ita ka tembela se wando mendo yo lo mbado ita ka ita kisa ko ila lomi biyo lo mbado mo kan tire to wala na pla patel la lomi biyo lo mbado apare ka sia lo sia man sai isa bunya kama bikali alai Allah ta'ala mala jomba do sene lombe dunya ko du ko ka lon si ma ko atro lo ya dia na lo ni ko atro lo ya la lom ko ya ndoli oro kan dina famu no ya ni ala mo kera kan ka kenya ni mara ala mo kera andi na fasara kenya men na ko loni no ya ni kan so da ala mo kera a kenya men dan ke bono ma ka ferda na patulla kan so ma ala mo kera amba di Allah ta'ala fe men ko ni ka tele na al mutafani ka don ko no kan na patunya na ala mo kera kan fa ni na wali ala mo kera du man ko na ko ko man ni rahmanu ma sai kan ni al sama ta'ala wala na ya tubbi ko ala mo kera kan balu sulmani liman yani ma kan fa to ka wudo ka ala mo kera amba di Allah ta'ala fe ya rabbi amba di ko ka dogi na sa premier amba di rahmanu man sa fe ay ka nema ni la sa premier nema ya rahmanu man sa tali di wa mara dan tan ni kan ya tiula ta diri yo mun ju ko ci punya kama an tara la jomba dina sa ko do ni ka dili wudu koromala alayhi
الصلاة والسلام قال الله تعالى هنا يغفر إلا على موكرة أي غفر له كي تجي كي لا تنتك أبو سيف التورب بما على موكرة الله تعالى لا تتدلي كلمة جاء تتدلي وقود يغفر إلا على موكرة على من فين على بانكنا يقول يغفر إلا على موكرة أما دلي رحمن من تفايد لك والكلمة وتكوني فرلما ولا فرلما والفرلما يتباتل يا ربي ما كان في على الوكرة كثيرين يتباتل كلاينا جل الله فرلما على موكرة بريء تجان كذا يقول دير ما كي نين يغفر إلا على موكرة يا ربي ما كان في أنا أكل بالله سيفرلك الله تعالى يقول على موكرة فمن صلاة اللي على موكرة من كدوين هرج يقول كلا هرج بكرة على موكرة من كدوين جمهور كلا يا ربي من كان في أنا أنت نيتك عبد الله كان يقول أبونا على موكرة يجدن كلا كلام على موكرة أنفسه دمسو دبوا لما تعبوا تعياكنا على فلوس تعبتاكنا تعبوا بصرا على موكرة أن يوم وفاة كان كسوما على موكرة دمين يصير من ما تقولوا عندما الله تعالى بلو كسبرة عندما على موكرة كان يكمل يسير فصل الناس على موكرة على كما جاء فصل تيسير على كما جاء تيسير تجيم فاني في الآخر على موكرة أنا مقول على ما يبنى على ما يبنى على فرق كذا دام على ما يتفكر ما على ما أنيام ليلو على كبر كبر دام على ما جمرات معول سأقول لك دام لين يا ربي من سك على خير من أكافنا كاو سكدام مرو على موكرة فتنة الكلام من أكافنا كان كيسو فيلا بين ما كلام تعالى لسيراجي كأود أنو تكا من كابات أو كمبان على موكرة أن تروحوا من يان كسبوا بقول كفر ولو لكوفاتا كجانكي ولا على موكرة أن ينكلا أن ينقل من خير من يا ربي من سك على كلام تعالى جه سأقول من لين كفر كان أقول كان خير على موكرة هذا سبحان الله يا جماعة على موكرة يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عباد الله قوموا إلى الصلاة رحمكم الله.